Khokjakmani rangchak richak khobwi belai kheno sikok akar khorokba sikokno romwi mankha Salthang Thana Police. Tangsalo police remand ni koimung rwwi Dorbar Nogo tisajaknai. Agartala Dolio belai kheno sikok akarjak, nok bukcha mankhano sikokrok habwi joto khogwi twlangwi thangbaio. A sikokrokno romthani bo police ni yak beljak. Thana salkisa swkang Joynagar amchaini Jugesh Mojumdar ni nogo rangchak richak rang khobwi mobile khogwi twlang thangbaikha joto sikokrok. Nokphang nogo phaiwi nukphaikha nokni manwi khwnwirok belaino ebrum jabrum khlaijak. Nokni CC camera o sikokrokno siniwi mankha tei sikokrokno romwi kok sibini kaham khe sikokrok gosiwi naliya. Paithago Jugesh Mojumdar Salthang Thana o mamla khlaikha mung tong khuino. Paithago police mamla yago nawi chei naithani bo rutuk thani bo koktisalo sikok khorokba khobwi khokjakmani rang ri rok bebakno rutugwi karwi mankha. Tangsalo Salthang Thana Police koktwma thumnaini kuthumung ringwi joto chirwi sukrubwi sawi khwnarwkha. O salni koktwma thumnaini kuthumungo manjakha Sodor SDPO Deboprasad Rai, Salthang Thanani OC Paritosh Das khobwi kubunrok. Road number 1-এ একটি চুরি হয়, এটা গত মাসের ঘটনা। চুরি হওয়ার পর যুগেশ মজুমদার, যার বাড়িতে চুরি হয়, যুগেশ মজুমদার উনি একটা লিখিত অভিযোগ পশ্চিম থানায় করেন যে ওনার বাড়িতে ওনার অনুপস্থিতিতে বিকেলবেলা 4টা থেকে 5টার মধ্যে একটা মানে চোরের দল বাড়িতে ঢুকে এবং ঢুকে বিভিন্ন জিনিস বলতে ক্যাশ টাকা, সোনার জিনিস, মোবাইল, ঘড়ি, এইসবগুলি নিয়ে যায়। পরবর্তী সময় উনি যখন বাড়িতে ফিরেন, বাড়িতে ফেরার পর উনি ওনার সিসি ক্যামেরা দেখে কয়েকজনকে আইডেন্টিফাই করতে পারেন, উনি নিজেই আইডেন্টিফাই করতে পারেন। আইডেন্টিফাই করার পর উনি ঘটনাটি গিয়ে ওদেরকে জিজ্ঞেস করে বলে যে, "আমার জিনিসগুলি তোমরা দিয়ে দাও, নয়তো আমি থানায় অভিযোগ করব।" কিন্তু তারপরে তারা ওই জিনিসগুলি ফেরত দেয়নি। এর মধ্যে দুইজনকে উনি আইডেন্টিফাই করতে পেরেছেন, যারা এখানেই থাকে। তো পরবর্তী সময় উনি থানাতে একটি এফআইআর করেন, সেই অনুযায়ী আমরা কেসও নেই এবং আমরা ওদেরকে খোঁজ খবর করতে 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 গতকালকে পশ্চিম থানার ওসি এবং বটতলা আউটপোস্টের যে ওসি আছেন শুভজিৎ, একটা টিম গঠন করে, টিম গঠন করে এদের বিরুদ্ধে অভিযান চালিয়ে এদেরকে কালকে অ্যারেস্ট করা হয় রাত্রিবেলা বিভিন্ন জায়গা থেকে। প্রথমে দুজনকে অ্যারেস্ট করা হয়, তারপর ওদের বক্তব্য অনুযায়ী ঠিকানা বার করে বাকিগুলিকে অ্যারেস্ট করা হয় এবং এদের কাছ থেকে এই টাকা পয়সা এবং সোনার জিনিস, মোবাইল, সবগুলো জিনিস উদ্ধার করা সম্ভব হয়েছে। এরা এমন একটা গ্যাং, ওরা খালি বাড়িতেই চুরি করে, যেখানে ঘর খালি থাকে বা ওরা আগে খোঁজখবর নিয়ে নেয়। ওদেরকে জিজ্ঞাসাবাদ করে মোটামুটি এতটুকু ক্লিয়ার হয়েছে, ওরা যে বাড়িতেই ঢোকে, ওটা বাড়ির মালিক যখন বাড়িতে থাকে না, অনুপস্থিতি ওরা এই কাজগুলি করে। তো যাই হোক, আমরা এদেরকে আজকে কোর্টে পাঠাচ্ছি পুলিশ রিমান্ড চেয়ে। আরও অন্যান্য কোনো ঘটনায় ওরা জড়িত কিনা, সেটাও আমরা বিস্তারিত জেনে নিই। কতজনকে আটক করেছেন? কতজন? আমরা এখন পর্যন্ত এক, দুই, তিন, চার, পাঁচজনকে অ্যারেস্ট করতে সক্ষম হয়েছি। কি কি উদ্ধার করা হয়েছে? এই তো সোনার জিনিস পাওয়া গেছে দুটো, মানে একটা ইয়াররিং, দুটো finger ring, mobile, ঘড়ি, ক্যাশ টাকা, এগুলি সব পাওয়া গেছে। ক্যাশ টাকা কত? যেগুলি চুরি হয়েছিল সবগুলি কি উদ্ধার করা হয়েছে নাকি আর এখন আরো আছে? আরো কিছু বাকি আছে। ওর তো মালিক তো বললামই আমি, যোগেশ মজুমদার। Juda juda bemar manjagwi hamwi maya wngwi tongkha haida ta uanasidi. Kaham kaham sak nainairok bai naikoljak tei duljak clinic tabuk nini ani jotoni ganao no kwrwngsa no kaham sakduk mangduk naijagwi mano, naijagwibo tongo. Mohanam Mediclinic and Diagnostic Center o. Oro khunju, bukung tei totorani bemuk naina kwrwng tongo MS ENT Specialist, Head and Neck Surgeon Doctor Rakesh Tripura. Bono karwibo tongo Obstetrician and Gynecologist, Chest Medicine, General Surgeon, Child Specialist, Consultant Neuro Psychiatrist akusong. Doctor sak naima kwrwi o clinic o kwtal jorani kwtal machine rok bai sak naijagwi tongo tei test rok bo khlaijago. Romdi blood test, ultrasonography, ECG, Holter EEG, echocardiography, digital X-ray, pathology, pharmacy, PFT akorok. Haikhe aswk ta lersidi, phaidi Mohanam Mediclinic and Diagnostic Center o. Nikuma, Agartala Old Kalibari Road, Kodamtola, Krishnanagar. Kokduk 9362824100 tei kisa kokduk number 8575827871.